hyfryd cael bod yma unwaith eto hefo chi yn griw cryno I addoli Duw. Mae'r chwistod yn parhau a parhau fydd y chwistod, dwi'n meddwl, yn ystod misoedd y gaeaf fel hyn. Ond mae'n hyfryd cael eich cwmni chi wrth I ni hefo'n gilydd fel cynulleidfa gael addoli Duw a myfyrio'r gariad Duw ac agor yn meddwl yn calonau I ras rhyfeddol Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Da ni hefyd yn croesawu pobl sydd ar y ffrwd byw ar Facebook ar gyfer y gwasanaeth hwn. Ac y byddwn ni hefo'n gilydd ar hyd a lled Cymru yn moliannu yr arglwydd. Da ni am wrando ar salm, a fyddwch chi'n nabod y llais sydd yn darllen salm 95 sy'n yn annog ni I glodfori Duw. Canwch i'r arglwydd dan newydd. Canwch i'r arglwydd yr holl ddaear. Canwch i'r arglwydd, bendithiwch ei enw. Cyhoeddwch ei achawdwriaeth o ddydd I ddydd. Dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Oherwydd mawr yw'r arglwydd a theilwng iawn o fawl. Y mae yw ofni'n fwy na'r holl ddiwiau. Eilinoed yw holl ddiwiau'r bobloedd, ond yr arglwydd am naeth y nefoedd. Y mae anrhydedd a mawredd o'i flaen, nerth ac ogoniant yn ei gysygyr. Rhowch i'r arglwydd dylwythau'r genhedloedd. Rhowch i'r arglwydd anrhydedd a nerth. Rhowch i'r arglwydd anrhydedd ei enw. Dygwch offrwm a dewch i'w gynteddoedd. Ymgrymwch i'r arglwydd yn ysblander ei sancteiddrwydd. Crynwch o'i flaen yr holl ddaear. Dywedwch ymhlith y cenhedloedd. Y mae'r arglwydd yn frenin. Yn awr y mae'r byd yn sicr ac nis y mudur. Bydd ef yn barnu'r bobloedd yn uniawn. Byddai'r nefoedd yn llawen a gorfoleddau y ddaear. Rhied y môr a'r cyfan sydd ynddo. Llawen yched y maes a phopeth sydd ynddo. Yna bydd holl brennau'r goedwig yn canu'n llawen o flaen yr arglwydd. Oherwydd y mae'n dod. Oherwydd y mae'n dod I farnu'r ddaear. Bydd yn barnu'r byd a'i chyfiawnder a'r bobloedd a'i wirionedd. Ond salm 96, a'r gwahoddiad a'r anogaeth yn y fan yna, dywch gyda'n gilydd I foliannu Duw. Gawn ni gydweddio. Arglwydd bendith aruthrol ydy cael dod at yn gilydd fel hyn ar bryn hawn syl I dygeisio di. Cenwch i'r arglwydd gan newydd. Pob perchen anadl molwch yr arglwydd. A deisyfiad dwfn yn calona ni heddiw ydy dy fawrygu di gyda'n gilydd. Yn bo'n ni drwy ddylanwad yr ysbryd glân yn plygu ger dy fron di ac yn agor yn calonau mewn mawl I ti. Dad nefol, da ni ddim yn gallu agor yn cegan iawn I ganu dy glod dyd gyda'n gilydd nac I ymateb i'r efengil ar lafar. Ond da ni'n gwybod efo ti yn deall. A thrwy'r canrifoedd y mae dy bobl wedi addasu yn hyblyg I anghenion a phwysau ac argyfynga I dyfoliannu. A dyna dan ni'n ei wneud yn awr fel Cristnogion yma yn yr Eglwys Newydd. Dyfoliannu di er nad oes can ar lafar, ond mae can yn yn calona, can o glod i'r bendigedig Dduw am ei gariad a'i ras yn ei anwyl fab Iesu Grist. Tyrd atom ni o greu'r pob golini, trodi ein nos yn ddydd. Par I ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi dan lewyrch gras a ffydd. Ac fe gyflwynwn yn chwiorydd a'r brodyr mewn eglwysi amrywiol ar hyd a lled Cymru a'r byd,
gan ofyn y byddi di'n rhoi bendith neu lldiol iddyn nhw yn y cyfyngiadau sydd ar hyn o bryd, fel yn bod ni'n addoli, fel yn bod ni'n tystio, a fel yn bod ni'n rwsud neu gilydd yn rhannu'r newyddion da yn yr arglwydd Iesu. Ac yn ei enw ef, y gofynnwn hyn. Amen. Da ni am wrando ar gân, ond canwch yn eich calon hefo yr emyn yma, gyfarwydd i chi gyd. Dewch chi ni wrando ar yr emyn. Unol yn y fan honno, rhai ohonach chi ddim wedi glwad o'r blaen, ydy Esyll Branwen Griffith ac Eilir Jones. Mae'r plant yn cadw trefn yn gerddorol ar ei tad, hyfryd yn gefndir i'r emyn. Dwi'n mynd i wahodd Carys Mair Jones ymlaen. Dwi'n mynd i ddarllen o Rhufeiniaid penod 3, adnodau 21 i 31, a dwi'n darllen o Bible.net. Ond mae Duw bellach wedi dangos i ni sut allwn ni gael perthynas iawn gydag e. Dim cadw'r gyfraith y ddewig ydy'r ffordd, er bod y gyfraith a'r proffwydi yn dangos y ffordd i ni. Y rai sy'n credu sy'n cael perthynas iawn gyda Duw, am fod Iesu y Mesia wedi bod yn ffyddlon. Mae'r un fath i bawb am fod pawb wedi pechu. Does neb wedi gallu cyrraedd safon perffaith Duw ar eu pennau hunain. Duw sy'n gwneud y berthynas yn iawn. Dyma ydy rodd Duw i ni am fod y Mesia Iesu wedi gwneud popeth oedd ei angen i'n gollwng ni'n rydd. Drwy ei ffyddlondeb yn tywallt ei waed, roddodd Duw ein aberth i gymryd y cosb am ein pechodau ni.
cafodd ei gosbi yn ein lle ni. Roedd yn dangos fod Duw yn berffaith deg, er bod pechodau pobl yn y gorffennol heb ei cosbi cyn hyn. Bod yn amyneddgar oedd e, ac mae'n dangos ei fod yn dal yn berffaith deg wrth iddo dderbyn y rai sy'n credu yn Iesu i berthynas iawn ag ei hun. Felly oes gyda ni'r ddewon le i frolio? Nac oes. Pam ddim? Yn wahanol i gadw'r y gyfraith y ddewig, dydy credu ddim yn rhoi unrhyw le i ni frolio. A dyn ni'n hollol siŵr mae credu yn Iesu sy'n gwneud ein perthynas ni gyda Duw yn iawn. Dim ein gallu i wneud beth mae'r gyfraith y ddewig yn ei ofyn. Neu ydyn ni'n ceisio honni mae Duw'r y ddewon yn unig ydy Duw. Ond nid ydy e'n fyw ar y cenhedloedd eraill i gyd hefyd? Wrth gwrs ei fod e. Un Duw sydd, ac un ffordd sydd o gael ein derbyn i berthynas iawn gyda ge hefyd. Mae ein derbyn y ddewon, sef pobl yr enwediad, drwy iddyn nhw gredu. Ac mae'n derbyn pawb arall, sef pobl sydd heb enwediad, yn union yn yr un ffordd. Os felly, ydy hyn yn golygu y gallwn ni anghofio cyfraith Duw? Wrth gwrs ddim, dyn ni'n dangos beth ydy gwir ystyr y gyfraith. Gweddion. O arglwydd Duw, diolch i ti am y fraint o cael dod o dy flaen di mewn gweddi, a diolch am cael darllen am dy ras. Diolch am y rhyfeddol ras yma dyn ni'n profi pob dydd. Bod ni, dim byd dyn ni'n gallu wneud i heiddi cael perthynas gyda ti, bod dim byd dyn ni'n gallu wneud i ti'n caru ni'n fwy neu'n caru ni'n llai, ond mae trwy gwaed Iesu Grist sy'n dod â ni perthynas gyda ti. Diolch i ti am dy gariad a trygaredd anhygoel ac y cyfiawnder ti wedi dangos trwy Iesu Grist ac yn erbyn ein pechodau ni. A maddau ni am ein pechod ni arglwydd a helpa ni i fod yn fwy fel dy fab Iesu Grist pob dydd. Diolch i ti am y tywydd braf ac am y pendithion dyn ni'n cael pob bore, am dy ddarpariaeth di ac am gallu mwynhau greadigaeth. Ac fi'n gweddio dros y rai sy'n methu bod yma gyda ni yn gorfforol am resymau gwahanol. Fi'n gweddio bod nhw'n profi bendith trwy'r oedfa yma, yr un faint, ac mae pawb arall yn gallu bod dim rwystyr i yr ffordd rwy ti ar waith. Fi'n gweddio dros y rai sydd wedi bod yn sal yn ddiweddar neu yn gloch. Fi'n gweddio dros y rai hynny sydd yn sal yn gorfforol ac yn feddyliol. Dy fod di yn dod â gwellhad ac bod ti'n iachau o pobl hynny. A mi'n gweddio dros y rai sy'n stryglo mewn amrywiol ffyrdd os ydy pobl mewn amgylchiadau anodd neu yn teimlo'n unig neu yn galaru neu yn teimlo bod y cyfyngiadau yma yn anodd arnyn nhw. Mi'n gweddio bod ti yn rhoi'r heddwch dyn ni dim ond yn profi trwyddo ti iddyn nhw ac i ni. Helpa ni i dibynnu arna ti yn llwyr, be bynnag yw ein amgylchiadau ni. A dyn ni'n gweddio dros yr ai bregus a'r tlawd sydd o'n cwmpas ni a dros y byd, ac yr ai sydd yn dioddef o anghyfiawnder, o arglwydd trigar ha arnyn nhw ac arnyn ni, a helpa ni i fod yn hael ac i fyw yn gyfiawn fel rwy ti yn gorchymyn i ni wneud. Ac diolch i ti am y cyfle yma i allu ymgynnull eto hefo'n gilydd nawr. Tyr dysbryd glân i'n plith. Fi'n gweddio dros Alun wrth iddo fe agor y gair i ni nawr. Dy fod di yn siarad trwyddo fe ac ein bod ni'n gallu gwrando gyda clustia a colonna yn agored. A dyn ni jyst eisiau roi pob diolch a glod a mawl i ti. Am yr eglwys, am dy gariad a'r ffordd rwy ti ar waith yn ein bywyd yn ni. Diolch i ti o Dduw. Amen. Diolch Aris am y darlleniad ac am y weddi yn y fan honno. Beth am i'ch mi ddeud gweddi'r arglwydd? Ac ewch chi ddeud gweddi'r arglwydd yn dawel yn eich meddwl. Ein tad yn y nefoedd, sancteiddia'r denw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyro'i ni heddiw ein bara beunyddiol,
a madda i ni ein troseddau, fel yr ym ni wedi madda i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A ffaith andwyn hi brawf, ond gwared ni rhag y drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Gras ydy'r gair heddiw. Gras oedd y gair y Sul dwytha. Ac o'n isio symud y sylwadau ymlaen o Sul dwytha am ras. Nes i nodi yr wythnos dwytha. Os daroddech chi'n yma Sul dwytha, allwch chi fynd ar YouTube neu Facebook a gwylio yr oedfa eto. Nes i nodi bod Thomas Charles wedi wefreiddio yn ei eiriadur ysgrythyrol gan y gair gras. Ac oeddech chi'n teimlo'r cynnwrf oedd yn ei galon wrth iddo fo trio crynhoi ystyr ac arwydd o cad gras. A mae gras yn un o'r geiriau yma, da ni fel Cristnogion yn lluchio gwmpas dydan. Yn disgwyl bod pawb yn gwybod yn union be di ystyr ac arwydd o cad gras. Heb i neb esbonio. Oherwydd mae gras yn rinwedd ac yn egwyddor rhyfeddol yn yw a rhyfeddol o fewn i'r ffydd grisnogol. A medda Thomas Charles i'ch atgoffa chi, wrth sylwi yn fanwl ar y defnydd o'r gair yn y Testament Newydd, gellir gweld nad oes dim yn perthyn i'r eglwys fel y cyfryw, neu sydd yn ei gwneud yn eglwys, nad ydy'n cael ei alw'n ras. Am fod y cwbl yn tarddu o gariad rhad a daioni Duw yn unig. Mae gras Duw yn anfeidrol fel ef ei hun. Nid oes na dechrau, na diwedd, na therfynau iddo. Mwy nag i Duw ei hun. Felly, pan da ni'n defnyddio'r gair bach gras yma, da ni yn cyfeirio trwbeth sydd yn enfawr, sydd yn rhan o natur a phersonoliaeth a mynegiant Duw ohono fo'i hun. A mi ddylaf o fod yn rhywbeth sydd yn gwefreiddio ni'na fel Cristnogion. Gras o'r fath beraidd sain ddaru ni ganu y Sul dwytha. Fe ddyla gras a'r deall sydd ganddo ni o ras yn llenwi hefo hapusrwydd a llawenydd a gobaith a sicrwydd. Wythnos dwytha, o'n i'n gwrando ar wraig yn siarad ar Radio Cymru. Ac o'n i'n cyflwyno i mater a nath i sôn am ddau beth, sef pandemig. Pandemig, da chi'n clywed am hwnna, bo man, dydach. A bo ni'n dinistrio y byd. Ac ar y diwedd, nath i ddeud, pwy sydd ag atebion i hyn? A gadael y peth yn ben agorad. Ac o'n i'n teimlo chydig bach yn fflat, lly. Oherwydd ar y funud, diolch yn ymddangos bod gan neb unrhyw atebion i'r pethau hyn. A dwi'n teimlo bod lot o bobl yn teimlo'n rhwystredig, yn ddigalon. Ond nid yn unig hynny, oherwydd nad oes na ffydd yn niw ac yn yr arglwydd Iesu, mae pobl yn y bôn yn anobeithiol. Oherwydd pen draw atheistiaeth, pen draw anghrediniaeth, ydy dim byd. Dim byd. Does na ddim gobaith tu hwnt i'r bywyd a'r bodolaeth hwn, os nad oes Duw. Pwy sydd ac ateb i'r pethau hyn. Ond diolch beth am yr Efengyl Grisnogol, diolch beth am Iesu Grist, diolch beth am gariad a gras Duw. Oherwydd yng nghariad a gras Duw, mae yna obaith sydd yn ddiddiwedd, yn anorchfygol, yn ddi-derfyn. Mae yna sicrwydd sydd i ni rwan ar y ddeiar yma, y funud yma drwy yr arglwydd Iesu, sydd nid yn para tan wythnos nesa, neu 2021, ond hyd dragwyddoldeb. Drwy'r Iesu, da ni'n sicr drwy y bywyd hwn a thu hwnt. Drwy ras a chariad Duw, mae yna newyddion da i ddynoliaeth. A newyddion da di sylfaen y gair gras yn
niw ac yn y datguddiad yn yr arglwydd Iesu. Ond i'n cofio wrth baratoi, stori nes i ddeitha chi 7 mlynedd yn ôl. Dwi'n siŵr fyddech chi gyd yn cofio'r stori yma. Gobryn, gos o'n i ddim yn cofio i tan i rhywbeth brocio'r cof. O'n i'n dal y goriadau y capal yma yn nwylo. 7 mlynedd yn ôl, nath yr archesgob catholig George Stack ffonio a gofyn fyswn i'n fodlon rhoi goriadau yn capal ni yn Hiel Siarl y Caerdydd, oherwydd i bod nhw wedi talu'r bil amdano fo. A dyma fi'n deud o'i draw lawr wrth capal i roi y goriadau i chi. Oce, okay, I'll meet you at 11, meddwl fo. A dyma fi'n mynd lawr, da chi bod yn ddigon ffwrbwt a meddwl o, fyddai'n rhoi y goriadau i George Stack a dyna fo. Ond dyma fi'n cyrraedd pen Hiel Siarl. Ac yn y pellter i gyfeiriad Hiel y Frenhines, o'n i'n gweld twr o bobl hefo'i gilydd. Mewn siwtiau a coleri crynion. Ac rwsyd yn ymhen o'n i'n clywed cerddoriaeth Ennio Morricone o ffilm Spaghetti Western, da chi'n gwybod? O'n i'n pen, ac oedd nhw y pen arall. A dyma fi'n dechrau cerdded i lawr Hiel Siarl. Mae fi'n cerdded i lawr ac yn dynesu at y tua 10 o bobl mae mewn siwtiau ac yn grand, yn glirigwyr, yn data pebyddol, yn bobl yr wasg efo camerau. Ac yn ei plith nhw mi oedd George Stack a dyma fi'n mynd a dweud, oh, here are the keys to the chapel. A dyma'r holl sefyllfa'n troi yn rhywbeth ffurfiol ofnadwy. A dyma fo'n ymateb yn ffurfiol, a dyma pobl... Wel, oedd yn dda do'n i'm yn gwisgo yn trainers a'n t-shirt. Sa di gallu bod yn hynny, de. O leia o'n i'n gwisgo yn gymharol barchus. A dyma fi'n dweud, give us a guided tour around the chapel I'd like to see inside again. A dyma fi'n mynd ar criw o bobl i mewn a'i tywys nhw amgylch y capal cyntedd, lawr grisia, fyny grisia, y capal i hun. Ac yna, dyma ni'n mynd i'r neuad fawr yn y cefn. Ac yna adlais yn y neuad fawr. A dyma yr archesgob yn mynd i'r pen draw. A dyma fo'n sefyll yn y gornel, a dyma fo'n codi freichi, a dyma fo'n deud, this is really big. A dyma'r adlais yn mynd, big, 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 big. A felly mae gras. Peidiwch â gwneud yn fach o ras Duw. Pan da ni sôn am gariad a gras Duw, da ni sôn am egwyddor a rhinwedd a natur rhyfeddol, enfawr, tragwyddol yn Duw. Natur ni weithiau wedi gwneud yn fach o Duw de. Duw y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. O'n i'n dyfynnu yn yr astudiaeth feiblaidd wythnos o'r blaen, Pennill Cân sydd eto Radio Cymru. A mae'n cwpled, o'n i'n gofio, a mae'r cwpled yn mynd, mae Duw yn byw yn y capel ar y bryn, a'r diafol a'r sedd cefn y royal. A dyna fo y Duw, oedd y syniad oedd ganddo fo, rhyw Duw bach oedd chi'n ffitio mewn i gapal. Ac oedd yn aros yno i bobl ymweld â fo nawr ac yn y man. A diafol yn diafol bach hefyd, ond Duw yn Duw bach. A da ni wedi bod yn euog o gapeliddio Duw. Gapeliddio fo. O allu rhoi Duw mewn bocsys lle mae o dan yn rheolaeth ni. A di o ddim yn ymharu gormod ar ein bywydau ni. Ond pan da ni dod at Duw a chariad Duw a gras Duw, this is really big, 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 big. A mae hwnna'n atseinio drwy'r greadigaeth a'r cyfanfyd a'r galeitha i gyd. A mae lot o'r hen ymynna'n sôn am y mawredd gras yma. Fydda ni'n canu yn y diwad o nefol addfwyn oen sy'n llawer mwy na'r byd. Ac yna y cwpled ola yn yr emyn, dyddawn a thras a'th gariad dryd. Be mae'n ei wneud? Be mae'r gras yma'n ei wneud? Sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd.
Ac yna emyn gan cyfeithiad G.R. Jones o emyn Samuel Davies, Dyw mawr yr hyfeddodau maith. Rhyfeddol yw pob rhan o thwaith, ond dwyfol ras mwy rhyfedd yw nath holl weithredoedd o bob rhyw. Pa ddiw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni? O ddiw y rhyfeddodau maith, mae yna bethau rhyfeddol wyt ti wedi creu o fewn i'r creiad yma. A mae'r heini'n ddyn nhw'i hun yn rhyfeddol ac yn syfrdanol i ni. Ond, meddaf fo, mae yna rhywbeth sydd yn fwy rhyfeddol, sef dwyfol ras, mwy rhyfedd yw nath holl weithredoedd di. O bob rhyw. Ac yna Roger Edwards o'r Wyddgrig. A'i mynd gyfarwydd i ni gyd eto. Pa le, pa fodd dechreuaf, foliannu'r Iesu mawr, olrheinio i ras, ni fedraf. Mae'n llenwi nef a llawr. Anfeidrol ydy'r ceidwad a'i holl drysorau'n llawn. Di derfyn yw ei gariad, di fesur yw ei ddawn. A Roger Edwards eto wrth gyfansoddi'r emyn yn meddwl am ras Dyw ac yn rhyw sylweddoli heb ddeall yn iawn. Anferthedd y gras a'r cariad yma sydd yn niw ei hun. Er mwyn deall gras, da ni'n gorfod torri fo fyny rwysyd yn dalpia ac edrych ar ddarna ohono fo, fel bod ganddo ni ryw fath o ddeall o be ydy gras. Rwan ta, dwi am sôn, a dim ond dau beth, oherwydd dwi ddim yn mynd i siarad yn hir, gras cyffredinol a wedyn gras neilltuol. Gras cyffredinol ydy yr holl fendithion mae dynoliaeth yn ei dderbyn o ddydd i ddydd gan Dduw. Mae Iesu'n sôn amdano fo yn y bregeth ar y mynydd yn dydy. Mae o'n deud fel hyn yn y bumed bennod. Clywsoch fel y dywedwyd, card y gymydog a chasad elyn. Ond rwy fi'n dweud wrthych, carwch eich gelynion a gweddiwch dros yr rhai sy'n eich erlyd. Felly, fe fyddwch yn blant i'ch tad sydd yn y nefoedd. Oherwydd y mae ef yn periw hael godi ar y drwg a'r da a rhoi glaw i'r cyfiawn a'r anghyfiawn. A mae Iesu'n plethu'r pethau yma'n ei gilydd oherwydd fod gras drwy y trwch o fewn i fywyd ac o fewn i Dduw ac yng ngweithredoedd Dduw. Mae Iesu'n dweud, carwch eich gelynion, oherwydd mae Dduw yn dangos gras cyffredinol tuag at bob un, hyd yn oed y bobl hynny, sy'n yn rhoi yr un tatan amdano fo ac yn credu'r un ffian am Iesu Grist na chroes ag atgyfodiad, ond yn ei ras cyffredinol, mae Dyw yn rhoi i ddynoliaeth, bendithion ar ben bendithion. A da ni'n cofio'n aml am hyn adag y diolchgarwch yn arbennig. Da ni'n edrych ar fyd natur a da'n dweud, mae Dyw yn rhoi bendithion cyffredinol i ni drwy fyd natur, yn fwyd ac yn ddiod ac yn do uwch yn penna ni. Trwy ras, da ni'n derbyn rhain. Trwy ras, mae'r byd ar hyn o bryd yn dal i droi o amgylch yr hael. Mae'r lleiad yn dal i droi o amgylch y ddaear. Mae'r tymhorau hyd yn hyn yn dilyn i patryma. Mae disgyrchiant grafyti yn gwneud siŵr fod yn rhaid i ar y llawr ac nad ydw i'n hedfan i mewn i'r gofod. Gras cyffredinol. Ond peidiwch â cyfyngu gras Dyw i fyd natur yn unig, i'r llynnoedd a'r môr a'r afonydd a dail brown a'r coed yn ystod yr hydref fel hyn. Ond gras ydy bwydydd amrywiol, gras ydy celf a darluniau, gras ydy llen a geiriau a barddoniaeth. Gras, canlyniad gras, ydy cerddoriaeth a nodau a harmoniau sydd yn cyfoethogi yn bywyd ni. Gras, Dyw, ydy chwaraeon o bob math. Bendithion, a fedrwch chi feddwl am fwy, sydd yn cyfoethogi yn bywyd ni. Oherwydd bod Dyw yn Dyw hael a grasol. Hyd yn oed tuag at bobl
sydd ddim yn haeddu dim o'i ddwylo. A dyma ydy gras cyffredinol. Ond mae rhaid ni gofio, nad ydy gras cyffredinol yn cymodi ni hefo Duw. Dydy hwn ddim yn dod â ni i berthynas â Duw os ydy'r berthynas honno wedi torri. Da ni'n gorfod edrych ar elfen arall o ras i weld yr hyn sydd yn cymodi ni hefo Duw. Ond rwan ta i gloi, mae yna ras neilltuol hefyd. Mae'n rhan o'r un peth, mae fel bod chi'n gallu gwahaniaethu ond heb wahanu pethau. Mae rhain yn gweud trwy gilydd o natur a heilioni a chariad Duw tuag ata ni. Ond allwn ni ddeud fod yna ras neilltuol gan Duw hefyd yn yr arglwydd Iesu. A mae hwn yn gysylltiedig hefo natur a personoliaeth Duw ei hun. Mae Duw yn berffaith, yn lân, yn ddinam, does na ddim drygionin a caflendid yn perthyn i Duw. A does na ddim byd amherffaith yn gallu bodoli ohono fo'i hun ym mhresenoldeb y Duw perffaith. Felly mae gan ddynoliaeth broblem. Da ni'n gwybod ydyn ni ddim yn berffaith. Da ni'n gwybod na y natur ni bawb ohona ni ydy yn bod ni yn amherffaith. A gair y Beibl am hynny ydy'r hen air pechod ynddo. A mae bawb ohona ni. A na'i bwysleisio eto na'n cyflwr ni ydy hwn. Cyflwr ni. Nid yn bod ni yn gwneud pethau drwg, ond bod yna rhywbeth yna ni sydd yn y tynnu ni oddi wrth Duw, sydd yn gwneud ni wneud pethau gwahanol i Iesu Grist. Nad ydy ni'n berffaith. A da ni'n gwybod hynny yn cael onan ni'n hunan yn dydan. Da ni'n gwybod am yn gwendidau'n hunan yn well na neb. Oedd yr Iesu'n sôn am hyn. Dywedodd yr Iesu, clywodd Iesu a dywedodd wrthynt, nid ar y cryfion, ond ar y cleifion y mae angen meddyg. Ialw pechaduriaid, nid rhai cyfiawn yr wyf fi wedi dod. Felly oedd Iesu'n dweud, dwi wedi dod at bobl sydd yn dioddau o'r salwch yma. Dwi wedi dod fel meddyg i'r byd i ddelio efo'r clefyd sydd yn effeithio'r ddynoliaeth ac ar unigolyn. A dyda ni ddim yn gallu yn gwella yn hunan. Ond er mwyn trin y salwch, mae rhaid i ni fynd at y tarddiad. A dyma mae gras rhyfeddol Duw yn ei wneud. Mae'n mynd at y gwreiddyn, sef y pechod a'r drwg sydd yn calona ni a'n gwrthryfel ni yn erbyn Duw. Da chi'n bod di sôn am bechod ddim yn top 10 cymdeithas erbyn hyn. Ond mae rhywbeth mae rhaid i ni wynebu er mwyn deall rhyfeddod gras Duw. Dydy o'n neis mod i'n bechadur, ond mi rydw'n bechadur. A da ni ddim yn gallu deall y gras yn yr arglwydd Iesu heb sylweddoli y gwendid hwn sydd arno ni. Mae o'n effeithio arna ni fel unigolion, mae'n effeithio ar yn teuluoedd ar yn cymdeithas ac ar y byd. A da ni'n gallu gweld mawredd gras heb weld difrifoldeb pechod sef yn gwrthryfel yn erbyn Duw. Ac wrth i ni ddod at Duw perffaith, un peth mae rhaid i ni sylweddoli ydy bod ni yn amherffaith. Da ni'n trio osgoi y gair pechod a pechadur a pechaduriaid yn y dyddiau yma, dydan. Dwi hyd yn oed i clywed gweinidogion yn deud erbyn hyn, o ddyla ni ddim gwneud i bobl deimlo'n euog, felly ddyla ni ddim sôn am bechod. Nid fi sy'n sôn, Iesu sydd yn sôn amdano fo. Dwi wedi dod at bechaduriaid, at bobl sy'n gwybod i bod nhw yn anghyfiawn, at bobl sy'n gwybod i bod nhw'n sal, a bod nhw angen ffisig, y ffisig dwi yn ei baratoi ar ei cyfer nhw. Ac eto, dwi am ddyfynnu yn emyn wrth gloi.
A fyddai'n mynd ymlaen eto i orffan gras rwythnos nesa. Mae llawer o'n emynau ni yn cyfeirio at yr ymdeimlad yma o sylweddoli bod Dyw yn berffaith ac yn lân a da ni ddim a bod ni angen rhywbeth sy'n cymodi ni hefo Dyw sef yr arglwydd Iesu, y groes a'r atgyfodiad a'i fywyd berffaith. Fyddai'n ymelisi ar hynny'r wythnos nesaf. Cymrwch chi emyn gyfarwydd Thomas William ynddo. Oedd flaen o Dyw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadu rhyw fenw, ni fedda fenw gwell. Trigaredd rwy'n ei cheisio a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onis caf. A dwedyn yr ail bennill, pechadu rwyf, mi welaf o Dduw, na allaf ddim, rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog, o bydd drigarog im. Rwy'n addef nad oes gennyf drwy mywyd hyd fy medd, o hyd ond gweiddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Ac yna, y pennill godidog yn y diwedd ynde. Mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod o felly nawr, yn derbyn public canod a phechaduriaid mawr. O, derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy, a maddai'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Ac yn y fan yma, mae gras Dyw yn ymestyn tuag ata ni. Ac wrth i ni dderbyn yr Iesu drwy ffydd, da ni cael maddeuant. Ond mi fyddai'n cloi y gyfres dal dair pregeth. Bora di syl nesaf os Dyw a'i mynd drwy gyfeirio at yr arglwydd Iesu Grist. Ar i ben, y bôr goron. Amen. A mi wrandawn ni i gloi ar yr emyn o nefol addfwyn oen. Diolch i chi bawb ohonach chi am eich cwmni y prynhawn yma. Diolch i'r tîm sydd wedi bod wrthi yn glanhau a fydd yn glanhau ar ôl y gwasanaeth. Cofiwch fod cwrgweddi ac astudiaeth feiblaidd ar Zoom. A datblygiad newydd, dydd Iau am ddau, mae Cymdeithas y Chwiorydd Ebenezer yn mynd i gael cynhadledd ffôn.
a mae'r rhif ffôn i'w ddefnyddio ar dudalen flaen y llusern fach. Wedyn o'n i'n meddwl bod ti'n bryd i hel y criw at ei gilydd ar gyfer sgwrs a defosiwn bach byr. A gawn ni weld sut mae'n mynd ar y ffôn o'ch cartraf ar gyfer cymdeithas y chwiorydd. Sil nesa, byddwn ni yng nghanolfan yr Eglwys Newydd, yn Cen, os dyw ai mynd, a bod rheola'n caniatau hynny am ddeg. Ac o'n i'n meddwl byddwn ni yn dechrau galw y fan yma yn Cef, sef Capal yr Eglwys Fethodistaidd. Wedyn gynnwn ni ddau le rwan, sef Cef a Cen yn yr Eglwys Newydd. Felly, dan eich bendith yn ystod yr wythnos yma, a gawn ni air bach o weddi wrth gloi. Da ni'n diolch am dyrfeddol ras tuag ata ni, ac am y newyddion da sydd yn deillio o hwnnw ar gyfer y greadigaeth enfawr yma, y byddi di ryw ddydd yn ei hadnewyddu hi, ar gyfer dynoliaeth ac unigolion, fod yna ffordd i gymod hefo ti drwy yr arglwydd Iesu, sydd yn llawn gobaith sydd yn dod â sicrwydd i'n calona a nerth yr ysbryd glân i gerdded ymlaen o ddydd i ddydd. Dwi'n cyflwyno pawb sydd yma a phawb fydd yn gwylio gwasanaeth hwn yn ystod yr wythnos hon a'r clo wedi cael eto am gymaint ohona ni. Bydd gyda'r cleifion a'r digalon, bydd gyda'r gwleidyddion sydd yn ceisio'n harwain yn y cyfnod dyrus hwn. Ac fe weddion am facsin, am frechlin, fydd yn dod â diwedd i'r Covid-19. Ac i ti, y byddo'r clod, y parch, y mawl a'r bri. Gras i'n harglwydd Iesu Grist a chariadu'w, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.